Yesu a shana shat sha ku hpe mung hpung up wa kaw na, tut na woi awn ma na re. Ya dai bat asak hkrung ai mungga hpe kalang mi bai garan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shawng nnan shakawn ai hku re. Nye na matut manoi mungga rai nga ai, Yawshu laika, ya ndai bat hta gaw daw kaba 7 re, daw kaba 8 n nawm she, daw kaba 7 re. Ya ndai Yawshu laika du hkra anhte hkaja wa ai, ga shaka ningnan kaw na, ndai laika buk ni mahkra gaw labau laika buk ni re. Hpa majaw anhte labau laika buk ni hpe hkaja ra nga n ta, ngu ai shaloi, labau kaw lawm ai, shut ai lam ni hpe anhte yu rai na, anhte a asak raprat hta matut na n shut na matu hte, jaw ai lam de galaw sa wa lu na matu, anhte hkaja ai lam re. Ya dai ni, anhte masha law malawng gaw labau hpe hkaja ai, ngu ai shaloi, labau kata gaw kadai ni shut wa sai kun? Shut ai galaw ai masha ni hpe mara shagun chye. Ya dai ni anhte labau hkaja ngu gaw, shut ai galaw ai masha ni hpe mara shagun na matu n re, mayat tsun sai. Tinang gaw jaw ai lam hte hkawm sa lu na matu, shut ai lam hpe koi yen lu na matu, hkaja ai lam re ngu. Ya Chyum laika gaw lawm ai ndai labau laika buk ni mahkra gaw, Karai Kasang lawm ai labau ni rai nga ai majaw, anhte wenyi lam hku na sharin hkam la mai ai lam ni law law re majaw, Yawshu laika daw kaba 7 kaw mahta re nna, yubak a sumri hpe dan kau ra ai. Yubak, Karai Kasang a ga hpe n le ai lam rai nga, sumri nga re majaw, matut mahkai ai lam, matut manoi ai lam nga ai. Ndai yubak hpe anhte n dan kau yang, yubak a ari gaw shu mashi, shu masha du hkra, du wa chye ai, ngu ai hpe ya dai ni, Yawshu laika daw kaba 7 kaw mahta re nna, anhte jawm myit yu ga, ngu kalang mi bai myit n-gun la ga. Ya anhte Israel myu sha ni a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, htaw Hkanan kaw na, ya Yerihko mare hpe lu zing la ai ahkying ten du hkra, Karai Kasang lam woi ai, panglai rap ai, Yawdan hka rap ai, shat kaw sayang mana muk jaw sha ai, hka kaw sayang nlung kaw na hka shapru ya ai, hpyen gasat ai, tinang n gasat ra ai Karai Kasang a marang e dang la lu ai. Myu ni hpe Karai Kasang a chyeju hte zing la lu ai. Tsun yu ga gaw, ndai ahkying ten du hkra, Israel myu sha ni a labau hta asum jaw ra ai, ngu ai labau n nga shi. Rai timung, ya Yawshu laika daw kaba 7 kaw na gaw, hpa hpe mu lu i, nga yang, Yawshu hte shi a amyu sha ni, Yerihko zing ngut ai hpang, matut nna Hkanan hpe zing na matu, Israel mungdan a dingdung dingda i ka-ang kaw nga nga ai, myu ni rai nga ai, Ai ngu ai mare hpe kalang mi bai zing la ai da. Zing ai shaloi, hpyen n-gun 3000 jan dat ai, myu hpe n lu zing la ai sha n-ga, ndai Ai mare kaw nga ai Amori masha ni a gasat gala ai hpe hkrum nna, dai kaw na hprawng wa ra ai da. Hprawng ai pyi naw da, hpyen wa hkan shachyut ai majaw, Israel myu sha ni a mare chyinghka du hkra, si hkrung si htan hprawng ra ai da. Israel hpyen ma marai 36 sat hkrum ai da. Ndai gaw Israel myu sha ni a labau hta shawng nnan hte hpang jahtum na Yawshu laika buk hta rawng ai sum kaba rai nga, sum kaba re. Dai hpe yu yang, ya Israel myu sha ni, grai yak ai Yerihko myu kaba hpe pyi aloi ali dang la ai. Ya hpa majaw Ai ngu ai myu kaji hpe zing ai shaloi hpa majaw sum ai rai. Ya lai wa sai ten ga gaw, Hkanan myu sha ni Israel ni hpe lam hpe na re nna da, Hkanan masha ni she num la byawng na daram hkrit ai da. Ya gaw nhtang de, Israel masha ni she bai, Hkanan kaw nga ai ndai Amori masha ni hpe hkrit ai wa, num la byawng ai pyi n ga da, Chyum laika gaw, ntsin zawn tai mat lu ai da. Hkrit ai gaw degree htum sai ga ra nga, nhtang de rai mat wa, hpa majaw rai? Chyum laika gaw yu yu shaloi, Karai Kasang matsun da ai ga hpe n le ai majaw re. Karai Kasang hpa tsun ai? Israel myu sha ni, Yerihko mare hpe gasat na matu jin jin re. Rai timung, Yerihko de n shang shi yang, nanhte gara kaw shawng shang ra? Nye shawng kaw shawng shang ra ai. Karai Kasang shawng kaw shawng shang ai, Yerihko mare hpe aloi ali zing la lu. Ya Ai ngu ai myu hpa n-gun n nga, Chyum laika kaw hti yu. Rai timung, shang zing ai da. Hpyen wa a shawng kaw hput di di ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang a shawng kaw hput di di na matu malap ai majaw re, asan sha re. Ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta, dai re. Karai Kasang hpe nambat langai da yang, nga mai mungkan lam ni mayak manghkang mahkra gaw, hpang de she re. Rai timung, Karai Kasang hpe nambat langai da na malap sai kaw na gaw, mungkan a mayak manghkang lam ni mahkra gaw, na a prat hta nambat langai kaw du wa na ra. Ya Chyum laika hpe matut chye shaloi, hpa majaw Israel myu sha ni wa, Karai Kasang tsun da ai ga hpe malap re nna, Karai Kasang shawng kaw shawng hput di di na, malap ai rai, malap ai rai. Chyum laika kaw yu ai shaloi, lai wa sai aten hta, Mawshe a aten kaw na ya Yawshu aten, Israel myu sha ni chye ai, Hkanan myu sha ni da, anhte hpe grai hkrit ai, numla byawng na daram hkrit ai ngu ai ga hpe Rahab kaw na shanhte na chyalu, kaja wa mung dai hku rai taw nga. Dai majaw Israel myu sha ni a myit hta hpa rawng wa ai i, nga yang, Hkanan masha ni gaw anhte hpe grai hkrit nga ai. Kaja nga Chyum laika gaw hti yu yang, Hkanan masha ni hkrit ai gaw Israel myu sha n rai nga. Israel myu sha ni hte rau lawm ai Israel myu sha ni a Karai Kasang hpe hkrit ai re. Rai timung, Israel myu sha ni hpa shadu wa, anhte hpe hkrit ai, ngai hpe hkrit nga ai, gumrawng gumtawng ai myit rawng wa, rai dum ai myit rawng wa. Dai majaw, Ai ngu ai myu hpe zing na matu, Karai Kasang hpe malap ai, Karai Kasang n na sai, anhte dang galaw ai, ngai lu galaw ai. Ndai gumrawng ai myit gaw Israel myu sha ni a labau hta hkrat sum ai de du shangun ai, hkrat sum ai de du shangun ai. Dai majaw, Chyum laika hta, Ga Shagawp laika daw kaba 16 daw kaji 18 hta asan sha tsun ai i, gumrawng gumtawng ai gaw da, hpyen bya ai a shawng e da, myit kaba ai gaw kadawng mat ai a shawng e rai nga ai. Ya dai ni anhte makau grup yin hta, kalang kalang, grai ram ai ni, grai mying gumhkawng ai ni, hpang jahtum masha a jahpoi ahpyak ai kaw prat htum ai, hpa majaw rai, npawt gaw gumrawng gumtawng ai myit rawng ai majaw re. Dai rai nga, ga malai langai nga ai, gumrawng gumtawng ai myit ngu gaw da, lamu marang hte rau lawm wa ai sumwi hte bung ai da. Ndai sumwi gaw masha a machye machyang myit masin salum hpe magap kau ya ai a marang e da. Hpa n dum mat wa da. Rai timung, ndai lamu marang lai mat wa ai hpang, sumwi hkoi mat wa ai hpang, ngam ta ai gaw hten run ai lam sha rai nga ai. Dai majaw mayat tsun ai, yubak a npawt gumrawng ai lam re. Dai majaw gumrawng myit rawng ai yubak a sumri hpe anhte dan kau ra, n dan yang hpa byin na rai. Chyum laika gaw matut yu ai shaloi, Yawshu, Ai ngu ai mare de kyin yu dat ai, bai wa ai, masha law law n na ai ningbaw wa e, aloi ali lu zing ai, masha 2300 nga rai sai, shang zing ga. Yawshu shi grai shi dawdan nna sa gasat ai, ya sum wa ai shaloi, ngai ngu ai myit hte dawdan nna ya sa galaw na sum wa ai shaloi, kadai hpe mara shagun ai? Chyum laika gaw yu shaloi, Karai Kasang hpe mara shagun ai. Daw kaba 7, kaji 7 gaw hpa tsun ai? Ala da, Yehowa Madu e da. Ala nga gaw goi nga re ga i, Jinghpaw gaw goi, Karai Kasang e. Ndai amyu masha ni hpe da, Amori masha ni a lata de, Ai kaw na masha ni hpe tsun ai rai nga, hpyen wa a lata de da, ap nna jahten kau na matu da, Yawdan hka ndai hkran de hpa rai nang woi rap wa n ta da, nhtang de mara shagun ai. Ya dai zawn ai ga hpe anhte lai wa sai ten na, na ga, kadai ni tsun ai rai. Egutu kaw na mayam prat kaw na lawt wa ai Israel myu sha ni, panglai ram ngut ai hte, kachyi kajaw yak hkak lam hkrum wa hte Karai Kasang hpe, Karai Kasang e, nang mali gaw anhte hpe si htum na matu, nang anhte hpe Egutu kaw na shalawt ai re i ta, rai nga yang bai sa rit ta. Ya Yawshu mung dai ga tsun nga. Hpa majaw tinang a gawng kya ai tinang mara hpe n mu ai, i masha a mara hpe mu ai rai. Myit kraw kata gaw mayat sum mwi zawn re ai, gumrawng ai myit, gumtawng ai myit, magap da ya ai marang e, tinang a mara hpe n mu ai, Karai Kasang a mara hpe mu ai, Karai Kasang a chyeju hpe malap ai, Karai Kasang hpe mara shagun chye ai. Dai majaw, dai ni anhte chyeju hte anhte gumlang ai ngu gaw, shi a npawt ru di hpe yu ga nga ai hpang jahtum ngai dang di ai. Dai gaw ru di ai re. Dai majaw, Karai Kasang gaw galoi mung shadum ai Israel myu sha ni hpe, daw woi rap ai Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 17, 18 kaw na, Israel myu sha ni hpe Karai Kasang tsun ai, Yehowa Karai Kasang hpe dum u yaw, dum u yaw. Nanhte n dum wa ai shani da hpa byin wa na rai nga, Israel myu sha ni hpe tsun ai. Nye a marai, nye a atsam hte ndai sutgan ngai lu nngai, nga nna kraw kata kaw myit kau ai yubak pru na ra ai da. Karai Kasang hpe nambat langai n da ai, gara shang wa ngai ngu ai myit masin shang wa ai shani gaw da, nanhte yubak pru na re da, nanhte yubak pru na re. Dai ni anhte gumrawng gumtang ai myit ngu gaw, masha a machye machyang, masha a myit masin salum hpe magap kau ya ai majaw, tinang gawng kya ai lam hpe mu ai masha a gawng kya ai lam, tinang shut ai lam hpe mu ai masha a shut ai lam hpe yu chye ai, yu chye. Dai hpe yu yang, anhte hpa hpe anhte chye na mai i? Hpa hpe chye na mai i? Dai ni anhte, tinang uhpung uhpawng kata, tinang nawku hpung kata, byin ai lam ni mahkra hpe yu ga nga yang gaw, kadai mung jaw ai ngu na, tsun ai lam chyu rai nga. Rai timung, gaja wa anhte atsawm sha dinglik yu na gaw, ngai jaw ai ngu na ngai shadu taw nga ai lam gaw, ngai ngu ai myit kaw mahta nna tsun ai re kun? Dai re. Rai timung, Mawshe, ya Yawshu, Karai Kasang hpe dai hku mara shagun ting, Karai Kasang n pawt ai. Hpa ahkre lam n nga, Karai Kasang shi hpe hpa tsun ai i nga, Yawshu e da, nang ngai hpe mara shagun nga ai gaw, ngai pawt ai ngu gaw hpa majaw i, ngu ai hpe, Karai Kasang madi madun nga. Hpa madi madun ai i nga, anhte daw kaba 7 daw kaji 1 kaw na daw 12 du hkra hti yawng mu lu. Hpa tsun ai, Karai Kasang htet da chyalu re. Yawshu na masha ni hpe tsun u, Yerihko mare de shang ngut ai hpang, nga manga rai ni mahkra hpe wan jahkru kau. Rai timung, aja gumhpraw magri de seng ai rai ni hpe gaw da, nye a sutdek kaw bang u da. Karai Kasang majai da sai rai re, masha n mai la ai da, masha hte n seng ai. Rai timung, gaja wa Yerihko hpe shanhte shang zing ai shaloi, shanhte kata kaw na Ahkan ngu ai wa, ngai mung ra ai, ngu na Karai Kasang a arai hpe kashun la ai a marang e, Karai Kasang gaw Chyum laika kaw hpa tsun ai. Ndai nanhte masha shut ai majaw da, Yehowa pawt lu ai gaw da, Israela kashu kasha ni a ntsa e nga nga ai da. Shut ai gaw Ahkan ngu ai marai langai sha re. Rai timung, ya Chyum laika gaw Yehowa gaw Ahkan hpe pawt ai ngut n tsun ai. Hpa hpe tsun ai? Israela kashu kasha ni a ntsa ngai pawt ai. Marai langai shut ai re. Rai timung, amyu ting a ntsa Karai Kasang pawt ai da, Chyum laika gaw. Ya dai ni anhte hpa chye na mai rai. Ya dai ni anhte nawku hpung ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga ai. Anhte gaw daw shan ni rai ga ai. Yan e yawng chye na chyalu re. Myi yu shut nna, i, hkumhkrang du ai hpe lagaw gaw ngai n shut ai, ngu na n mai tsun ai. Dai hte maren sha re, na kaw na ai hpe, ta kaw na galaw shut ai hpe, na kaw na na shut ai she re, ngai lata n shut ai, ngu na n mai tsun ai. N mai tsun ai. Hpa majaw, anhte gaw hkumhkrang langai kaw na daw shan ni re. Ya, Ahkan ngu mung Karai Kasang lata la ai Israel myu sha rai nga, langai sha re. Dai majaw Karai Kasang gaw yawng hpe pawt ai. Ya, dai majaw dai ni anhte hkumhkrang langai sha gaw shang lawm taw anhte daw shan ni. Yi tinang nawku hpung gaw, n kaja ai lam lama ma byin wa yang, e, nye majaw gaw, n shanhte majaw re ngu na anhte ta kashin n mai. Makau kaw na yen mat wa n mai. Marai langai shut ai gaw, Israel myu ting shut ai re. Marai langai shut ai gaw, buga hpung masha yawng shut ai lam re. Dai re. Dai majaw anhte a sak hkrung lam hta galoi mung anhte shada da, i shadum jahprang ai lam, shading sharai ai lam ngu ra ai. Dai majaw hpung up mi rai rai, nawku hpung masha mi rai rai, i tinang hpe shading sharai, shadum jahprang wa yang, n pawt ga. Hpa majaw, nang kaja yang she, nga mai buga hpung masha ni mung kaja na majaw re. Chyum laika gaw dai hku tsun nga. I dai majaw, nawku hpung hta, e, hpung up wa n kaja ai, hpung up wa hpang sha mara shagun n mai. Nanhte nawku hpung masha ni n shadum ai majaw rai nga. E, dai hte maren sha re. Nawku hpung masha ni n kaja ai mung, nanhte nawku hpung masha ni n kaja ai, ngu na sha, nanhte hpe sha mara shagun n mai, hpung up wa n sharin shaga na rai nga, asan sha re. Ahkan shut ai, Israel myu sha ni yawng shut ai re. Dai majaw Chyum laika gaw tsun ai, pyaw ting rau, yak ting rau, e, dai hte maren sha re, mara lu ai lam mung anhte yawng rau sha re. Karai Kasang Yawshu hpe shadum nga. Shadum ai sha ni Karai Kasang gaw tsun ai, Yawshu, rai timung, nang galaw ra ai lam nga ai, da. Galaw ra ai lam nga. Dai gaw hpa re i, nga yang, ya nanhte a kata gaw, Israel myu sha ting dagam dala hkrum ai gaw, dagam dala galaw ai masha nga ai majaw re, da. E, ndai dagam dala ging ai wa hpe nanhte n san kau dingsa gaw, Israel myu sha hte ngai n nga sai. Asan sha tsun. Dai majaw yubak ngu ai gaw sumri re ngu dai tsun ai. Sumri gaw yubak ngu ai gaw matut manoi hkam sha ra ai lam nga ai, ngu hpe dai gaw tsun nga. Dai majaw hpang jahtum Yawshu hpa galaw ai, ndai yubak sumri hpe dan kau na matu da, shi Israel myu sha ni hpe tsa dinghku shagu kaw hkan tam ai, Chyum laika gaw ya kadun tsun nga nga yang hpang jahtum, Karai Kasang hkum galaw nga hpe la shut ai, Ahkan ngu ai wa hpe mu ai, yin la shut ai, Ahkan mung yin la ai da. Myit malai gaw lu nga ai, rai timung hpang hkrat sai. Hpang jahtum Yawshu Ahkan hpe shaga, Chyum laika gaw tsun ai. Shi madu ai ja gumhpraw arung arai mahkra la, du sat yam nga bainam mahkra la, dai sha i, nga yang Chyum laika gaw hpa tsun ai i, ngai hti dan na. Matut na hpa tsun ai, shi a shayi shadang sha ni hpe mung, sut rai ni sha n re, Yawshu a, ndai Ahkan a aru arat kashu kasha ni hpe mung la nna, masha ni hpe yawng hpe nlung hte kabai sat ai da. Rai ni mahkra hpe wan hte nat kau ai. Dai ni dai ten du ga, dai shara gaw nga ai da, Ahkora kadit ngu nna shamying ai da, kabai da nlung sumpum mung, dai ni du hkra nga ai. E, sumru, tsun yu ga gaw, Yawshu, yubak ngu ai sumri ngu ai hpe dan kau ai lam rai nga. Ya shut ai gaw Ahkan ngu ai wa sha re. Rai timung, shi galaw ai a mara marang e kadai katut sha ai? Shu mashi, shu masha, kashu kasha du hkra katut sha. E, dai hpe lama na n dan kau ai rai yang, kadai du hkra katut sha na? Ya Yawshu hte shi hte rau nawk nga nga ai Israel amyu sha ting katut sha na re. Dai re. Dai majaw dai ni anhte mara ngu ai sumri hpe gaw anhte dan kau ra ai. E, dai gaw anhte myit yu na lam nga, a shara, Chyum laika kaw gaw, kanu kawa shut ai kasha ni gaw n du she nga ai gaw, gara hku re na ya ahkan shut ai kashu kasha ni gaw du ngu na lu tsun ai rai. Ya Chyum laika gaw hti wang asan hta rai nga, ahkan la wa rai mahkra hpe makoi da ai da. Gumhpraw hpe gaw tau kata de she makoi da ai da. E, tsun yu ga gaw, nta dinghpa majaw katut sha, kawa galaw ai lam hpe kashu kasha ni mahkra mung madi shadaw lawm ai majaw rai nga. E, dai hpe yu yang, dai ni anhte yubak ngu ai gaw kap chye, yubak ngu ai gaw ana re, yubak ngu ai sumri hpe anhte dan kau ra ai. N dan kau ai rai yang, tinang shut ai yubak mara, tinang a kashu kasha ni du hkra, prat ni hte prat ni matut manoi byin wa chye ai. Dai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte dum nta ni a kanu kawa ni rai ga, anhte a kashu kasha ni hpe chyeju jaw na mung anhte re, anhte a kashu kasha ni hpe dingnye jaw na mung anhte re. Nanhte dung na myit na, nanhte sara anhte hpe jahkrit taw i, ngai tsun ai n re, Chyum laika tsun nga, sakse mu nga, sakse mu nga. Ya dai ni, jahtum hku na, ndai lam hpe anhte yu yu yang, hpa hpe mu lu ai rai, hpa hpe mu lu ai rai. Dai ni Karai Kasang hte seng ai lam mahkra gaw, san seng ai lam ni re. E, san seng ai lam hpe hkra na matu wa mung, san seng ai masha rai ra. Dai hte maren sha re, dai ni Karai Kasang a magam bungli ngu gaw, san seng ai magam bungli re. San seng ai magam bungli hta shang lawm na matu mung, anhte a myit masin san seng ra ai. San seng ai Karai Kasang a arung arai hpe n san seng ai lam hte hkra yang, Karai Kasang a san seng ai sasana magam bungli hta n san seng ai myit masin hte shang lawm ai rai yang, hpa byin na rai. Chyum laika hta asan sha re. Karai Kasang a sum hta Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta, Karai Kasang masat da ai san seng ai wan hte n re ai da, mu ai kamara wan hpe la sa nna Karai Kasang hpe nawku daw jau ai a marang e da, Nadab hte Abihu ngu ai wa si hkrum ai, san sha re. N san seng ai hpe, san seng ai hpe n san seng ai hte n mai hkra. Anhte ga shaka sumpu hpe Dawi hkawhkam htaw Jerusalem de la lung wa shaloi mung lam kaw, san seng ai ga shaka sumpu hpe n san seng ai ta hte hkra ai a marang e, Uza ngu ai wa si ai. E, dai gaw mahtai rai nga. Karai Kasang a san seng ai magam bungli hta n san seng ai myit masin de shang lawm ai a marang e lu ai mahtai re, mahtai re. Tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte yubak a npawt ngai ngu ai, gumrawng gumtawng ai, chye dum ai, rai dum ai, dai npawt re. E, dai myit hpe anhte dan kau ra ai, dai sumri hpe anhte dan kau ai. N dan kau ai rai yang, anhte gumrawng gumtawng ai a marang e hkam la lu ai, dingnye ngu ai chyeju, anhte a kashu kasha prat du hkra, matut manoi byin wa chye ai. Nkau mi, e, sadi mu law, nanhte Karai Kasang a magam bungli hta shang lawm yang, n jaw n ang ai hku na shang lawm yang gaw, dingnye lu chye ai, ngu ai shaloi nkau mi, n gawn n sawn mani ai ni nga, mani ai ni nga. Ya, Chyum laika kaw byin ai, ngu ai sakse hpe anhte Yawshu laika daw kaba 7 kaw asan sha mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, Karai Kasang a ga ngu gaw teng ai, lai wa sai aten sha hta teng ai n re, dai ni du hkra mung teng ai, du na ra ai aten hta mung tengman ai ga re. Dai hpe anhte dum ga. Dai majaw, tinang a myit masin kaw yubak a sumri ngu ai nga ai kun? Tinang a ban hta di kau na, dan kau na, gadoi kau na matu, ndai aten re ngu. Ya dai ni anhte poi daw, anhte shang na re, Karai Kasang hte seng ai lam rai nga, san seng ai lam re. Dai majaw, kasa Pawlu poi daw n shang shi yang, shadum ai. Nanhte hta tinang hkum hpe san dinglik yu mu, da. E, n san dinglik ai ya shang ai rai yang gaw, da, machyi makaw, si hkrung si htan hkrum na re. Dai gaw kasa Pawlu tsun ai, san dinglik yu u, ngu tsun ai shaloi, ngai wa poi daw shang na matu san seng ai kun, n san seng ai kun, myit na matu n re. Tinang san seng ai kun, n san seng ai kun, myit dai rai yang, Karai Kasang a san seng ai poi daw de anhte lu shang ai masha langai mung n nga, dai gaw hpung up mung lawm ai, galoi mung lu shang na n re. Ya kasa Pawlu tsun ai, dinglik yu mu, ngu ai gaw, nan san seng ai, n san seng ai, ging dan ai, n ging dan ai hpe dinglik shut ai n re, myit shut ai n re. Ngai gaw n san seng ai wa rai nga ai. Dai hpe dum na matu rai nga. Ngai n san seng timung, dai ni Karai Kasang a san seng ai poi daw de shang lu ai gaw, Madu Yesu Hkristu a kashin kamun kau ya ai, Madu Yesu Hkristu a san seng ai chyeju majaw, ngai shang lu ai re. Ngai gaw gawng kya ai wa rai nga ai, dai hpe dum na matu re. Dai hpe dum na matu re. Dai majaw dai ni, anhte nawku hpung masha ni, anhte Madu Yesu Hkristu a shada shaku de shang wa yang, dinglik yu mu, dum nga i, Madu Yesu Hkristu a kaba la ai chyeju hpe myit dum nna shang ga. Anhte gaw n ging dan ai, poi daw de shang yang, ngai ngu ai myit hpe shamat kau na, shagrit shangai mai myit de anhte poi daw de shang ga. Anhte shang lu na matu, Madu Yesu Hkristu shi a sai hte anhte hpe kashin kamun kau ai, manu jahpu law law jaw ra ai poi daw re. Anhte hkum ga la ra ai hte shang ga, hkum ga la ra ai hte shang ga. Hpang jahtum, poi daw shang ai ahkying ten hta dum ra ai lam, ngai gaw mara lu wa re. Ya dai ni poi daw shang ai kaw na gaw matut nna ngai n kaja ai, ngai ngu ai myit ndai mahkra hpe tawn kau nna, myit malai lu ai myit masin hte, dai ni poi daw shang ai rai yang, kasa Pawlu tsun ai, tinang myit masin hpe dinglik yu ai masha tai na re, ngu ya, Yawshu laika daw kaba 7 kaw mahta re nna, dai ram mi, nawku hpung masha ni yawng hpe n-gun jaw mayu hku re, ngu. Ya dai ni gaw, anhte poi daw nga ai hte maren, ya ahkying ten hta, anhte myit masin hpe shajin lit ang ai hpungtau ni mung chyeju de shawng kaw shara la ya rit.